Әмдін НАТО-ға қайтып кәсек, бұл әлбәтті Вашингтон өткізілген бұл қатымқы НАТО-ның 75-ші жылы құрылышы. Илгірімі давамлық адетті НАТО-ның мүші бізге алақыдар болған нұқтысы әң күшілік Қытайға ішлеткен ипадесі әмді Вашингтон мүші 10-ші июл НАТО-Вашингтон Қытап намысты. Илгірімі әлбәтті бұл жиғын әчіліштің бұрын мүші ені Столтенберг мәсен Қытайның бүтін ғарып дөлетлерлен тижаретін әмімішіні оқшай қылып, оның кейінден Европады бұл ватқан әң чоң ұрышқа бұл Росияның кейіні ярдан беріп тұрып, бұндақ беймалады үйріші мүмкін әміз біз бұныңға рұқсат қымаймыз, бәдәл төлтіміз ұбу деп ішпағадылырыны білдіріп келу ватқан деп. Бұл Қытап намыз бұл қытым ішләткен ішпағадылы Қытайны халқылық іттіргіші күч деп. Бұрын мәсен Қытай Росияның қолды дедігендек ішпағадылы ішләткен болса, бұл ішпағадылын әң күшілік шекілді ішпағады білдірді бә бұныңға тоқтышыны Росияға болған ярдамын, бұныңға чақырды. Қытай болса әр дайым құдашы күріп шығып, яны Америкіні қарлап, Америкінің кепеге керіп, НАТО құрық өсек сөзді ақаты деп түсінші болтады. Бұл ішпағадылығы қанда қарайсыз, НАТО-ның бұндың кейінгі сиясы дегімі қаттық боламдық деген іспетен. Әмді әзір НАТО-ның кем үші әзіргі халы әгерді дәвам қылған болса, әрбей жеттен, мұтапы жеттен, әрбей жетті, әмді Қытай, Русия дек дәвлетлеріні нишанға алуды дегенде. Әгер де НАТО тәшкілатына бір чүгіт әйләнді, бұның іші түйді деп, мысалға, Трамп әгер де кіп қалса, бұрын қыдек, бұрын қалса, әмді НАТО оңшылық бір әкметлік әмәс дегенде. Оның дүнкен Францияның ке жұмыр әйісі немдеді, НАТО-ның мінісі өлді деп. Бұнда де гәпләмі бар. Әгер де бұл гәпләні қайыр қойып, НАТО мұштарлы маңдыған болса, әмді шоқының дейінкен, Қытай-Русияны бір нишанға иліш, о нишанға иліш біле НАТО тәшкілатларыны, тәшкілат әзалырыны текімі бір итпақ қалыға әкілелейді вә дүнияның ки тіншілігіні қоғдиялайды. Бәкәт, бір мәселе бар, чүнкі НАТО-ның құрылышы мұшы Шымал Атлантик дәулетлерінің ки қауіпсіздігіні қоғдайдыған бір тәшкілат. Бұл соғық ұрыш вақытыда чоң рол ойнаған. Әмді Советлема Варшава Пак деген бір тәшкілатының құрған. Ама бұл соғық ұрышы түйгенден кен, яғни Советлер емірілгенден кен, бұл Варшава Пак неме түйденді, емірілді, оны түйді. Әмді бұл түйгенден кен, бұл НАТО-ның ке девам, бұл тәшкілатының девам ұлышы мәселесі талаштар шығып кірді. Бұның деген немеге қарта НАТО болуды, яғни. Немеге қарта, кімге қарта, қайсы күшке қарта біз мұтабия қылымыз дегенде. Шын дүшмен кетті, рәкіп кетті. Шының ұла бұл 1996 жылығы жән мүзакері қылды. Вә ұ вақтыда анамден ке, ма Еуропаның ке шарт тарапке ечіліші, ейіліші. Яна Шарқи Еуропа дәулетлерінің, Орта Шарқи Еуропа бәз дәулетлеріні Еуропа бірлігіге іліш басқышла башылды. Бұл жерінде НАТО ма мүші кәңе ешкі башылды. Жық тәңкіпләге ұшылды. Бұл неміш қылып атыды бұлды. Оныңден кен бұл 2001-дің кен, яғни 11-сінде бір вәғасындың кен, НАТО оныңден кен ақырда бір нишанны тапты. Бұл болса, исламик террористлер. Шының ұла бұл исламик террористлер өлемі күреш қылымызда бұны НАТО-ны қолдап қылыш үшін тұрышты. Бұл жерянда нұрғын дәулетлі НАТО-ға өтейдіға айдатынымы азалды. Олып мұ Еуропа дәулетлер? Шының ұла НАТО-да әмді құрал жеттен, НАТО-ны қоллаш жеттен, Америка ән көп күш сәріп қылды. Оныңдың башқа Түркия. Түркия әрмесі біле оны қолдап тұрды. Еуропа дәулетлі аста-аста ақылы чекін, мен үшін басылды.
Çünkü NATO'nunki devamlı bir teşkilat buluşununki o meşruiyeti yani hakkı nerede? Hep soruşturma başlar. Çünkü bunundaki can tübide değdi. Bu can bunundaki mi bombaydı değdi han? Liberalist görüşte boğan insanlar mı şu herde güçlendi. Çünkü bu devletler arasındaki ziddiyetlerini aslında can bulamaz. Hemkarlık yolu bile. Mesela biz bir meselelerde hemkarlık yolu kırmız. Biz ortak bir menfaatke, kırgeçke bunda canla, dokunuşlukla azalıdı. Deydiğim bir göz karar bu nime harp devletlerine hakim oldu. Avrupa Birliği kuruluşu mu tızlaştı. Onun için kim bu Avrupa Birliği kurulan gün Avrupa'da bunun için canlı bombaydı. Çünkü bu hepsi birliktedir. Ta ki 2008'de halkara da bir finans iktisadi ve pul muamelesi krizsiz çıktı. Şu vakte de anlamıken Avrupa devletler Avrupa Birliği kırmızı ekim oldu ki o bu diyen geplerini mi oturup çıkan ekim bu Avrupa Birliği peki o birliklik, birliktelik biraz bir kumanlık oldu. Hem de NATO'ya gelsek NATO'nun ki ahvalı şundan. Yani bu can bombası, topunuşlukla bombası, canlı ebeveyn hemkarlık yolu bile, hemkarlık teklifini sunmuş bile, birlikte bir işgı kırgendin kim ve menfaatini ortak paylaşmak için. Bunda bombaydı. Şunu NATO'nun kaldırıcı için yapmaya çıktı. Bu NATO ahırın, kaçan en ahırda bir özgürlük oldu, İdiye cetten, konsept cetten diyen de bu şu Hıtay'ın yükselişi ve Xi Jinping'in 2016'daki dünyaya meydan okuşu bile başladı. Asla asla bu şu Hıtay bunun dekin cihanını sorayım de meydan okuladı. Bununla tedbir buluş lazım. Hıtay bu siyasi yapıyla emez, şundakla herbi küçü bile o uruş parkutunun ki sahne bile, Arıplarının sahne bile uruş Arıplarının. Ve bu uzun menzillik roketler bile mı cevap veriyordu bu herkese. Şununla bu başka yerden Habib tehdit izlep yüksek niyeden çıktı bu Hıtay. Biz oylugandaki Hıtay emezke bula 5000 yıllık medeniyetlik bir devlet davet etti. Bula ama şu can bula, ölüm bula bunun dışında bir hakimiyetini yani dünyanın hakimiyetini kolu düşürdüğü anlaşmandır digendek bu gepler çıkışı başladı. Şununla bu 2017'de her yıl ikinci ayda Münih'te, Kırmanya'da Münih şehirde Halkara Havsizlik Konferansı var. Diğer devletlerinin ki reisleri, münasebetlik mütehessizleri, digendek strateji mütehessizler, bunlar jığın kılıdı. Bir yerde dünyanın hayatsızlık meselesini müzakere falan dek kelbisinde nim buldu, nim bulmaydı digenimi oturu koydu. Bu 2017'deki jığında bir doklat teyarlanan, yani jığın üçün teyarlanan bir doklat var. Bu Kırmanya'nın ki bir akıl ambarı tarafından teyarlanıldı. Bunun ki doklatın ismi Müşü bizne kütüvatkan gelecek. Yani Hıtay bunun denkin iktisadi, siyasi, herbi, her cihetten yükselip kilovatıdır. Gariplerine bir taraf kılıdır. Garip medeniyeti bu dünyanın esas medeniyeti olamaydı bunun denkin. Garip'in demokrasi tüzümü bozuldu. İnsan hakları digendek kıymetler yok oldu. Digen nurgun bir nime korkunuş bir nimelerini, havlerini yiyip çıkan. Bunda bir peyde biz kandaklımız diken tekliflerimi sunulan buldu. Yani Hıtay bile ya yakşı bulup canlı Hıtay bile ortaklaşımız ya Hıtay'a ufutup birimiz ya ki Hıtay'ını yenimiz. Buna kanaklımız.
degendek bu teklifler ve müzakereler boğandan kiyen Garp dünyası hem de bu Xitay'a karşı bir korku deyimiz mi o yani ensreşle başladı. Onun için bu alaka içki tarafta bunların müzakere kılışı başladı. Xitay'a karşı kanakımızda. Ama ancak bu Amerika'da Trump saylanğandan kiyen Trump'ın Garp devletleri bile mi abi, Avrupa İttifaktaş devletleri bile mi münasebetler icrikleşti. Bunun ki oyu hem de Amerika birinci buldu. Amerika'nın menfaati hem de birinci buldu. NATO desen Amerika çık pul töreydiğen yemez. Kuralını en çık verilgen yemez. Silahı birin var. Japonya, Cenab-ı Kore, bugünlerde Tayvan. Bunların kogdavatımız, o kogdaş pulunu mu töreyorsun? Degendik ki bu devletler sen pulga karşı bunu kılgan bulsam ben bu üzem pul kaçlar üzem mi kovdayım ben deyilgan bir ahvallar peyda oldu. Bu Xtay'a böyle nimdeyimiz yerine Xtay'a boğan besim azaldı. Yani 16'dan kimki vaziyette. Ebeki ben digen onun ki konseptini özgertirdiğim avu ensreşten töpeyli bu oturup çıkan düşünceler acızlaydı. Şununla bu Trump'ın NATO'ya karşı bu menfi göz karışıma NATO'nu acızlaştırdı. Ama bu Trump'ınki saylamda tutamıganlıkın ketkendinkin NATO derhal 2000 NATO teşkilatı 2030 vizyon degen bir nimini dokulatını teyak kıldı. Ve 2030 gıça Xtay'a takabül turuşu için NATO hemen yüzünü güçlendiriş lazım. Eza devletler hemisi bu şu devletin iktisadi gücünü gösteren GDP'nin %2'ni töleş lazım. Degen de karşına kararlarını aldı. Onun için bu Xitay diye o ya da tutsa biz mi ya da tutsak diyenler var. Ama bu doklatı değildi. Xitay hazır Akdeniz'e çekilip manevra ilip bir vatıdı. Her bir manevra. Afrika'da bizimki menfaatlerine çekin vatıdı. Bizimki kıymet kararlarımızı, demokrasi tüzümümüzge, insan hakları bu kıymet kararlarımızge ziyan bir vatıdı. Hatta çubu vatıdı, bozu vatıdı. Üzününki diktatörlük ideyasını bir dünyaya sunuyordu. Bunun da mı çok hafif bulamdı? Diyen de bir doklat çıktı ve o doklat ninki ruhi hazırlıkçı devam kılıyordu. Yani Xitay'a karşı bir birlikte tekimi güçlendiriş. Yine bu 2018'de bu Trump hükümeti Amerika'nınki en çok habersizlik meselesi hakkında mı bir fikrini oturup koyan oldu. Çünkü Amerika'da her bir yeni hükümet kese bunun için ki Amerika'nınki habersizlik siyaseti neyin bulduğu der. Amerika milli habersizlik dokulatı deydiğen, hücreti deydiğen bir hücretini ilan kıldı. Trump hükümeti 2018, 2017'nin ahırkı ayda, yani 12. ayının ahırlarında ilan kıldı. Bu yerde deydi, Amerika'nın ki bunun için habersizlik siyasetinde bu terörizmle kaldırıyordu. Onun yerine Kıtay ve Rusya'da Amerika'nın dünyadaki menfaatine ziyan verdiğim bu iki devletine nişan aldı. Şununla hem Amerika'nın ki bu yerdeki terakkiyeti hem de bu Avrupa'daki bazı terakkiyatının Xitay'ın ve nişanlı ilişkinin tıkımı haklı kalıga ekilvatıdır. Ama NATO ismini boğandık o şey Atlantik Devletleri'nin ki Karşısızlık Birliği bunun ismi özgürlendi onu bilmeyme. Ama hazır Xitay ve Rusya'nın dünyaya sağan bu Habib'e karşı her bir küçüğünü, mutabiye küçüğünü
Hatta vuruş gücünü güçlendirmek için birlikte boğanlığını tekrar güçlendirmek için. Bu da Washington'daki bu yığınında Muş'u uçuruna belgem oldu. Xitay kalkışıp gitti, tıllap gitti. Cihanda sen yalnız soramsa, Cihan tinç tutsa, sen demiş ki cidden çıkırsa, demiş ki bizdeki yakşı devletine nişan aldıysa degen de davadıdı ama Mahathir ki Xitay'nın sağlayan tehditinin hissiye Xitay karmaya vardı. Yani her devlette seni bir tehdit de körü vardı. Niye de tehdit saldı? Ay beden beri biz davadım. Bu cihanı sorayım ben davadım. Yani ben köy kutupluk isteyim ben. Onunla saldırı vardı. Bu Kutupluk diyen böyle aslında Xitay özü, Xitay merkezlik. Tamam da Xitay, ben hocayım garip. bolsam, Onu başta kayırıp benim koyuyor. çapar benim bolsa. Şunu dakika. Bu öyle ki konusundaki ideyasındaki bahanesler bu. Şu şu. 2500 yıldan beri Xitay'ınki enenesinde bahanesi. Yani cihanga hakim oluş. Şununla bu Xi Jinping'ninki yeni çıkıp ilk yapma dedi bu. Xitay'ın çüşüydü. Yani Xitay'ını yeniden canlandırmış deyilen bir gibi var. Xitay milletini yeniden canlandırmış. Hem de yeniden degen vakti de konusu var. Şunlar mı? Konusu kaysı? Mançur mu? Ming sülalesi mi? Kağını. Ama tarihte Cihan'a hakim bu bakan. Kenşan'ı başkurup bakan. Hatta bundan evvelki Xitay'ın ki baş ministri Wen Jiabao'nun bir sözü vardı. Ben yeryüzünün adımı, şununla yeryüzünün hem işe alışman dedi. Yeryüzünde şundacık devlet tutsa, sen yeryüzünün adımı tamam, mesele yok. Ama hem iş alışman diye diye ben. Yani ben küçüğüm bile Amerika'nın yoktu ben diyen yapma. Ya ki Afganistan'la yüştüvalı ben diyen yapma. Hindistan'la paramparça kıl ben diyen. Yani bazı mışında hüşürün yapla başka devletler taraftan belki hata düşünüvalıdı ama sen aşının hata düşünülmüşte sebep oldu. O hata düşünüvalı başka bunundaki sangıma inkasını aşırı şekilde gösterdi. Hoş. Bunda da sen var o ideyandaki nimini unutuş lazım. Cihan hakim bundan. Mesela birkaç devlet var, hazırca unutkanı yok. Mesela Rusya. Buron çağırlık Rusya mı da güçlük, Sovyet mi da güçlük, şuna biz yanlı güçlük olumuz, bu nimini Ukrayna'nı alımız, Gürcistan'ı alımız, Georgia'nı. Digen de. İran mı şunlar? Benimki Sasani digen bir devletin batıyor, aşırı Cihan, aşırı şunda kendi daire bir hakim olarak. Aşında bir küçük iyi gibi olmasam bulmayın dedi. Kıtaymışım ben. Şununla bu hıl tarihteki ilk yıldan yasak kurup çıkmayan digen vakti da belki bugünkü dünyanın tempolarını bozuk bu ise o vakti da başkaları birlikte sana karşı çıkışının sebebini mi yaratı kalsın? Ama NATO'nun ki meselesi müştah bir mesele de buyuruyor. Hoş. Köpnü köp rahmet. Hakikaten Hıhtay'dan bu çüşleri çöplü kediye basın inşallah. Tep ümit kalmaz. NATO'nun işçi demesin. Macron'daki öz halkları bu da mazur. Kündü günü kollaşkı ilişenmeye vatkan. Bazı birilerinin ki onda anlamında gepleri. Boğan beden bügen siz yukarı söyledip ötkendek. İktisadiyat, her bir cehettin. Tehim ve künsürü küçeytip bu tehditini yok düşün. Tirşivat kalıqı, malum bazı devletler, burun kirmigen devletler mi? NATO'a kirdi mesela, Şivisiya yok. Hem Rusya'nın kendi Xitay bu tehditlerden.